yn Llangwm ger Cerrig y Drigion mae cartref Ilan Hughes. Mae o'n 19 oed ac ar ôl bod yng Ngholeg Llysfasi ger Rhuthun am 2 flynedd, mae o bellach yn dilyn cwrs amaeth ym Mhrifysgol Aberystwyth. Er ei bod hi'n gyfnod o wyliau i'r rhan fwyaf o fyfyrwyr, mae nifer fawr o'r rheini sy'n astudio amaeth, unai yn gweithio neu ar brofiad gwaith. Yma ar fferm Stad Rhug ger Corwen, mae Ilan wedi treulio'r Pasg. Dwi'n fawr yna nos yn dweud mae ta dechrau ta themnos yn olo, a wedyn dwi'n gweithio orau ar ei tir, a wedyn dim o wyliau lawer i fi Pasg yma. Faint y gloch wyt ti'n dechrau gyda'r nos? Dwi'n dechrau tua hawdi 5, a wedyn gorffen am hawdi 6 bore wedyn. Faint o ddefaid sy'n mai gyd? Mae yna ddau bigel yma, ac yn y shed yma mae un bigel yn wyna i gyd, a dwi'n meddwl bod gynnu fod oedd ti tua 1800 a hanner, a wedyn mae'r bigel arall yn wyna allan i gyd, dwi'n meddwl. A rhywbeth tebyg o ddefaid gan yeah, mynd yeah, yeah, yeah. A mae bob un dim yma yn organig? Ynddi, bob beth yn organig, ynddi. Mae'r wyn yn mynd i, rhan fwyaf yn mynd i wetros i Llanidloes. A mae'r wyn sy'n mynd i'r siop yn cael ei lladd yn Gorwen yma, yn Cerdyn Corwen. Yn wahanol i nifer y fyfyrwyr amaeth, nid mab ffarm ydy Ilan. Prif athrawes ydy fam, ac mae ei dad yn gweithio i'r bwrdd dŵr. Ond ers yn ifanc iawn, mae wedi treulio llawer o'i amser yma ar fferm Ystrad Fawr, sydd dafliad carreg o'i gartref. Ei ewythr Berwyn Hughes sy'n ffermio yma gyda Aled, Cefnder Ilan a nai arall i Berwyn. Da chi'n falch bod o wedi mynd i Goleg Amaeth? O, mae isio mynd i Goleg Amaeth. Mae i licio fo os di o'm yn cytuno fo fi, reid rhyw ddadl hefo fi, lle de. Wedi newir ddim yn iawn o hyd, a chdi mae eisiau nhw herio chi a gwneud chi feddwl yn oes. Mae yna lot o bethau i ddysgu yn y byd yma. Eisiau fod wedi gwir drafeilio byd er mwyn cael gweld bethau gwahanol. Does wbod wedi ddod o fo i rym i ycheldir fel hyn rhyw ddiwrnod. Does wbod pwy awyr de. Da chi'n gobeithio ddeith Ilan yn ôl i Ystrad Fawr i'w ddydd? Dwi'n gobeithio ddeith atal de. Mae'n ddigon o waith yma. Dwi'n bosys ddigon o incwm yma. Wrth o fynd i coleg, bydd y dewis gyno o fydd. Fferm 700 Nerw ydy Ystrad Fawr. Maen nhw'n cadw 900 o ddefaid yma a 100 a hanner o wartheg. 50 o'r rheini yn rhai limousan pur. Medrad ydy enw'r fiches, wedi henwi ar ôl yr afon sy'n llifo drwy dir y ffarm. Dwi wedi dechrau bod oedd yma i ystrad ysbo un ogyn bach a mae'r diddordeb wedi cario ymlaen â fi es yn edrych gwir. Ti'n lwcus iawn edrych gwir, ti'n dysgu y ffordd o ffarmio yn Rhug a ffordd reit wahanol yma yn ystrad. Ynddo, mae'n jyst yn brofiad newydd cael newid weithiau. Jyst cael gweld syniadau erig sy'n maen nhw'n wneud a mae'n jyst yn wahanol teip o ffarmio. Er bod yma'n pell chwaith, mae dipyn gwahanol tirwedd o ran maen nhw fwy law glad a maen nhw'n rhaid, mae gennyn nhw fociau fwy commercial teip i gymeref yma, ond ddim ond mae o'n agor syniadau newydd yn ei dda. A pa fath o bethau ti'n neud fel rhan o'r cwrs? Mae lot o waith papur. Mae o'n rhaid iddorol digwyr. Mae fwy i... dyn ni'n neud dipyn am animal science a animal production a bellio fel e. So mae'n ddifur o ran anifiliaid a mae hefyd dyn ni'n cael ochrau dda o fusnes a bethau fel ei mewn hefyd gyda yr tir. Dyn ni'n cael tyfu cropiau plots o haidd a gwenith yn hynny. A wedyn mae hynny jyst yn rhoi, mae'n rhoi chi a ben y ffordd i gwir o sut i dyfu cnwd eich hunain a sut i wella hynny hefyd. Mae Ilan yn ddyn ifanc prysur. Mae o'n aelod o glwb ffermwyr ifanc i'w chaled ac aelwyd Llangwm. Ac yn y ffair eiaf y llynedd, fe enillodd bwrseriaeth gwerth 700 o bunnau gan Undeb Amaethwyr Cymru am sgrifennu traethawd ar y rhwystrau sy'n wynebu pobl ifanc wrth iddyn nhw fynd mewn i ddiwydiannau'r tir heddiw. Mae ffermydd a tiroedd yn mynd mor o ddrud. Dwi'n meddwl bod rhywun sy'n dechrau ar newydd y ffermio yn mynd i allu fforddio gallu prynu fferm neu prynu tir gan bod o mor o ddrud llynau. Ond mae bobl ifanc meibio'n ffermu, maen nhw mor lwcus o gael sylfaen gadarn gen i'w tadau, cyn deidiau. Maen nhw fydden nhw wedi gosod y sylfaen iddyn nhw erbyn iddyn nhw gyrraedd bod yn bechenog ar y ffarm. A wedyn sgyn bobl fel fi ddim siawns sas neu
cynlluniau fel y share farming a'r perch, os ydych chi'n gefa'r perchenog iawn yn fodlon, dod ynghlwm â'r busnes i rwy'n ifanc ddechrau ffermio chi'n dweud. Felly ar ôl gorffen yn Aberystwyth, be ti'n obeithio wneud? Swn i'n licio jyst dal ymlaen efo'r diwydiant ameth, be bynnag swydd swn i'n gael. Swn i'n licio ffermio ond os di'n ymcenetau, swn i'n wrth y modd yn yr diwydiant ameth rhywle.